Asebono hegati yabarai kurwa se bunge abonchari gotoka se county ya Kisii nigo ritko rya bayasokire na kugikire gakore kyo gotachirwanse no goito kwa bana babere haburi tuko rigoro hime yekenyero kya bomokambi omorenda bagokwana nigo bono baburire serikali nyare ko bage koena kya obutuki bwa bwango abo igo kubaimokeria hegetambokero kirichiko bari banyarte ko baba koena kya egekore kyo Morikito Pethuel Machini na Morikito Robert Rwasenchera yoboikirano Magiga yegekore kyobosari gokorekana sensemo ya makombi bomorenda suneka nigegatia baribeso kire na kugire gekore kyo kwana mukonyi bomugambi abansinya choti nigaburira botwerero kwenekiwa ere serikali yakorobotukiwa asenekia oyo rabwatwe na imukirwe getambukire getindike richiko no nale gusaba botulifu bobe ekiagara serikali negarata gukora obuchunguzi bwae abana bali bayirutyo mbakoro postmortem moba batoereru obo maene mbomanyekane na inde step ne beteken onde bwensi bwatege ekaranga likebe munekeiga atige ekiagara mbuya gukora maya kubwa mago gukora mabe onde oranyorekane na bwatwe na koegwa lichi komuna ligoteba sensemo yabonchire kurwezira suneka nigo bakigikire borrege korekyo na koburi bunege korekyo kyobosoku tikirorra imeagusi ki igotoka teba ngomuntu akoreta manganaya gucha gusaria abana baitu abanyagitari bankyo abaroya bankyo abantu twabwate begosemerio konene nande nabo tosemera tibuna abana bake twasabira serie tari agesonye mbago nchoka nigo barasirwe buna Biblia goteba bari moiborete chinde chikonyegera bono iga mutare gokurerege korieke kurango ga kistebya abana baito chindo kabisa tebya bagaka barega abana bamuraka muranche gaki tiga gotoa bonchari obosoku twagikeirie gekoreke kamuranche abana aba bakwete tondogete etorega iga bono mambi tokugikerie gekoreke ngana ende kende ngekoraki nkeba naende kende nkeba bonchari yeito kurasabisi omochumbe Charles Nchuke niko babore serikali gokorobotuki boime na bwangoiro ya matenyero bwene bwabo otogoteba nga bono ekiagara ring'aneri riabeire korwa visio omojumbo ito obonchari nigo tokoboria eserikali gochakera abantu bari tokoroka nyumba 10 bacha abatureti aba assistant chief baka DCC na ebitengo biri byonsi bikochunguza bichunguse ring'aneri asobo imemono na asobwango ligere ring'aneri nyare komanyekana na bari bakorete ring'aneri linyare ko bakoimokerwa egetambo kereke nene ekiagara ntori gochigwancha abana bari bagochikoba chitaya bonchari bagoitwa senchira yoko bamune ngitie goitwa nabo igo omweshimi goito ni gare magaye ring'ari koribwatia igonga kerege ntoge gochikoimokigwa omweshimiwa ni gakobwatia bakobwene bororekane bwa bana aba na saba ibori rigere emanyekane Boiga boibori nigo baboriwe gotatiga abana babo boka erio botange bikoro bunebyo gokorekana samotukare bosio argo saba abantu bonsi bari community yeito munatore bonchari ana umurendeye ndotoro sokorenda abantu nduri abantu goitwa nargo saba abantu bari batigeta abana bamenyete boke sichi family yao bae bakomenyera abantu abanene abana bagotiga boke sichi nyomba kuripoteria Ensoko TV kuro county ya Kisii Pethuel